Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning September shata 28 ya, 60 ta Prosne ya, shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshan dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, lai wa sai 2011 shaning kaw nna, maga yang de hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung masha nkau tinang mare buga de bai wa nga magang sai rai tim, n-gu malu masha yak hkak lam nga ai lam, maga yang hpyen yen dabang up tsun ai. Ya ten mare buga de wa nga magang sai hpyen yen mung masha ni gaw, Mali hte dat hta mare hkan na mung mare masha ni law malawng rai nga ai. Dai hta galaw lu galaw sha na lam ni yak hkak dut dang ai lam grai law nga ai hte, mare kata na hkam ja lam, hpaji lam ni mung grai naw ra kadawn nga ai lam, maga yang hpyen yen dabang up salang kaba Layang Tu Mai tsun ai. Ndai buga wa mat ai ni hpe madat maram yu yang e, ndai nambat langai daw gaw, ndai malu masha yak hkak ai lam ni nga ai rai gaw, shanhte kaw na jau tau kaw na ndai malu masha yi sun hkau na, ndai ni hpe wa galaw da lu ai lam n nga ai, dai ning she kan wa daw rai nga jang, ndai malu masha ni yak hkak ai lam ni nga ai rai na, ndai si jaw gawk hkawn ni n lu hpaw ai, kahtawng ring hpawng htawn ni hkan gaw tsawmra mi yak hkak ai lam ni hpe mung da ai rai na, ndai galaw lu galaw sha hte seng na mung ndai nkau kahtawng ni gaw ndai ya na ndai bawm, hkam bawm zawn ni ndai snack kaba si dan ni bawm ngam zawn ni hpe hkrit ra ai re majaw gaw, ndai galaw lu galaw sha na matu mung tsawmra mi hkrit agam, galaw lu galaw sha yak hkak ai lam ni mung na lu ai. Maga yang hpyen yen dabang gaw, lai wa sai aten hta hpyen yen mung masha 490 jan nga ai kaw nna, mare buga de 200 jan wa shanu nga magang sai lam mung matut chye lu ai. Nga mai hpyen yen 200 jan gaw dabang kata naw shanu shingbyi nga ai hta, malawng gaw ma kaji lu ai kun dinghku ni re hte, ma ni a hpaji lam a majaw hpyen yen dabang kaw naw shanu nga ai re. Du wa na shaning hta maga yang hpyen yen dabang hpe dawm kau nna, kadai mung kadai tinang a mare buga de bai wa nga na matu mung hkyen shachyun nga ai lam mung dabang up tsun ai. Mare buga de wa nga ai aten hta mung, mare buga masha ni hpe galaw lu galaw sha lam, yak hkak dut dang lam ni hta, KIO asuya hte NGO uhpu uhpawng ni kaw nna karum madi shadaw lam madun la na hpe mung, myit mada ai lam hpyen yen mung masha ni tsun wa ai hpe shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Sadung ginwang, Shangaw ginwang daw ginra kata, yi sun hkauna hkai mai hta kaga masha hkai shatut da ai namsi namsaw ni du hkra, yu zinli hte sha jahten kau ya ai lam na chye lu ai. Yi sun hkan hkai da ai, hkup hkum gumgyin hkai nu sha kau ya ai, shawoi shaning hkan yu n sha ai, shau gaw si du hkra, dai ning gaw yu sha jahten kau ya ai nga nna, ginwang daw up hkang du, Laiza shiga dap de tsun shana wa ai. Dai nga law du wa ya, tsun ai hku, anhte ndai bum daw de gaw sau gaw hpe madung dat ai bai rai nga jang, malawng gaw sau gaw rai nga, ndai mam yu hkai nu yi tsun ai ni mung, tsawmra gaw nga, nga re hkai nu yi tsun ai ni, dai hkan mung yawng, dai yu ni sha, hkai nu sha, hkum mung sha, mam mung sha, rai nga. Ya sau gaw du hkra, yawng magret sha sha ai mat nga. Sadung ginra kaw gaw, nai mam nau n kaja ai shara re majaw, hkai nu, shau gaw, mawau si hte nbu bu hkrawp hkai mai sun kaba galaw nna, dinghku madi shadaw ai shara rai nga ai. Ndai Sadung ginra kata gaw, lai wa sai 2011 shaning hkan kaw nna, KIO a kani nanghpam pat san masing hte bu hkrawp shau gaw, mawau si ni alaw alam, woi hkai wa ai shara mung rai nga ai. Lai wa sai aten hta gaw, Sadung ginra kaw ya na madang daram sawng ai, yu zinli n nga yu ga ai lam mung sagawn chye lu ai. Rakhine mung ginra Tandwe myu kata Myen hpyen gumshem ni gawn gasat poi byin ai lam n nga tim, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha langai asak si sum nna, mung masha marai kru hkala hkrum ai lam chye lu ai. Sagaing Taing, Minmu myu Kandaw mare hta Myen hpyen gumshem dap gawn nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ading ding galaw nga ai re. Samung Tingdung Kyaukme myu hta Myen hpyen gumshem hpung ni hte TNLA hpyen hpung ni gasat poi laja nga ai majaw, mung shawa law law hpyen koi yen nga ai re. Balapran shiga. September shata 22 ya kaw nna, July shata praw 28 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Gasat gala shiga, Manmaw, Waimaw Lamyang, Hpakan ginra ni hta shani shagu gasat gala majan byin nga ai hta, gasat poi yawng 31 lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw kata shani shagu nbungli, drone, laknak kaji kaba ni hte gap gasat nga ai rai nna, nbungli bawm 101 jan lang, drone bawm 41 jan lang lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 342 jan lang daram nga sai. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat ai hta ndai bat lapran Myen hpyen gumshan dap ni si hkala law ai hpe mung kata lam shiga hku sagawn chye lu ai zawn, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni mung asak amnawng ai hte hkala hkrum ai nga sai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Waimaw hpyen man shiga, Waimaw Lamyang hpyen man de mung, Myen hpyen gumshan dap ni lagaw lam hku htim lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai majan nga ai rai nna, Myitkyina kaw nna laknak kaba hte gap bang ai, drone bawm jahkrap bun ai gaw shani shagu nga ai re. Dajang hpyen man shiga, Hkatchu Dajang pa hpyen man maga de mung, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni shara la nga ai hte, Myen hpyen gumshan dap ni htim lung wa ai hpe ninghkap shingla gap gasat ai poi byin ai lam nga sai. KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni kawn lamu ga dap shara ni tat sum yen da ra ai lam ni n nga hkra, ninghkap shingla gasat nna matut makawp maga nga ting yang re. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw KIA masat 7 daban Langse hkyet, Lahezin Myen hpyen gumshan dap hte, Danggu Dang Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni htu shatut htim lung wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai lam nga sai. KIA masat 33 dap dung ginra, Langse mare kaw Myen hpyen gumshan dap ni kawn nbungli hte wa gap gasat ai majaw, mung mare masha ni asak si sum hkala hkrum ai lam mung nga sai. TNLA hpyen hpung masha 80 daram mare kata dap jung shara jahkrat nga ai majaw, mung mare masha ni hpe dingbai dingna jaw na hpe hkrit tsang nga ma ai. Sagaing ginra, Kanhtuma mare kaw Myen hpyen gumshan dap ni nbungli hte wa gap gasat ai majaw, mung mare masha marai jahku asak si sum mat nna, marai 10 jan hkra hkala sawng ai lam nga sai. Sinpraw ginwang ginjaw Maijayang Muklung kata hpaw sharin nga ai Maijayang College jawng hpaw ai 10 ning hpring lamang hpe galaw ai lam nga sai. Hpakan ginra de mung, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ting yang rai nna, Myen hpyen gumshan dap gaw shani shagu ngu na nbungli hte wa gap gasat ai lam nga ai zawn, mare kata laknak kaba gap shadam bang ai lam ni mung galaw nga ting yang re majaw, mung mare masha ni hkala hkrum ai lam, asak si sum ai lam, shani shagu ngu na byin hkrum hkra nga ai re. Myen hpyen gumshan dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni gaw Myitkyina, Waimaw, Tanai Lidu lam, Puta-u, Lungsha Yang, Sumpyi Yang ginra hte Mohnyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lam mung galaw nga sai hpe bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun dat ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.